Arnie and Connie Ducut, Alvin and Grace David, Brian and Jocelyn Sibug, Jerome McDonald, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr., and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Mangallan. Para king birthday nang Quincy Biel Sibug. Para king wedding anniversary nang JR and Kate Dabo. Para king safe travel da ring Layog family. Para king makapasubaling kayadwan nandi Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Elisa, Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Peaches Ocampo, Joshua Angeles, Jay Carreon, Romana Ocampo, Lilibet and Ernie Echage, Francisco Domingo Jr., Jose Ocampo, Mark Henner and Jerry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juby Sason, Yuji and Marie Chris Sason, Allen and Minette Mangallan, Kevin Ibon Gasa. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monico Tungol, John Edward Mariano, Miguela David, Marites Sebastian, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Ines Gosum, Norma Gueco, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Lucia Flores, Marieta Rael Rogelio, Wela Raquel, Eric Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Francis Lasco, Rodrigo Ocampo, Roman Torres, Alberto Santa Rufina, Claudette Perez, Irene Angeles Bituin. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Pelino, Salome, Jose Sr., Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marceliano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia, Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Wang, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico Mariano, Julieta, Job Carel, Joanne Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Sita Tess David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela Manlutak, Niolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Crisanta, Vivencia, Jolica, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Felix, Virginia, Aurea, Nestor, Ricardo, Bernardo, Roberto, Eduardo, Agustin, Melanio, Diosdado, Elena, Corazon, Lucila, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Lucia, Regino Cunanan, Ronnie, Rey, Rosendo, Jose Flores, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Charmaine, Edgardo Pantig, Rosie Hinco, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Hinco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Claudia, Tomas, Consolacion, David, Fermina, Santa Rufina, Kenching, Lorenza Wang, Monica Villarama, Ben Santos, Marcela Bebita, Christopher, Wilmar, Bonifacia, Encarnacion, Enaro, Maximo, Diosdado, Ramon, Escolastica, Adriano, Lusing, Jose Sason, Edna Pareno, Salustiana Sason, Jacinto Datu, Antonio David, at ding baldang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kasasaysay, O Maria, Indu ning Dios. Anti metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaniti pung banal a misa, pagmasusyan taya at makatipun tamu para king kapigaganakan king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Kaniting banal a misa, pasalamatan taya ing Ginu king binie ne ing sarili nang Indu, ban maging Indu tamu mu naman, maging kawangis taya sana king kayang kalinis-linisan a pusu. Kekatalang pagkalungkutan ngeni retang dakal a pinandit, e tamu meging malinis kapilubluban, mengat mu tamung sukal kapilubluban, at e tamu binie ing sukat tamung ipagkalub a lugud karing aliwang tau at karing sarili tamu. Anyawaran tamu ing kapatawaran ning Ginu. Ikang Dios a kakatas-katasan a pepanuan king Indu, king Indu ming pakamalan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang meragul at sinulung king kabiasnan arapan ning Dios at ding tau, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang linilung kang Mariang kalinis-linisan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sidya me ing pusu ning Virgen Maria, ban maging matampang tuknangan na ning kekang Banal a Espiritu. Kapamilatan ding keyang panalangin, maging lalu ke sanang karapat-dapat a templo ning kekang ligaya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pibantug la karing sablang bansa, abalu na ning balang metung a manakit karela king ila ring taung kakung benendisyunan. Magsaya ya ing Jerusalem uli ning depat ning Ginu, mengari ya king dalagang makaimalan pangkasal. Pibablas ne ning Ginu king tagumpe at kaligtasan. Nung makananu lang sisibut at tutubu ring bini, makanyan na lang iligtas ning Ginung Dios ding taung pinili na, at ding sablang bansa purian de ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ika ing dangalan, ika ing ligaya ning balen na, O Maria. Ika ing dangalan, ikang ligaya ning balen na, O Maria. Ika ing dangalan, ika ing ligaya ning balen na, O Maria. Ika ing dangalan, ika ing ligaya ning balen na, O Maria. Ika ing dangalan, ika ing ligaya ning balen na, O Maria. Ika ing dangalan, ika ing ligaya ning balen na, O Maria. Minwan ka sa, O Indu kung pakamalan, panuanan na ka sa ning Dios a kakatas-katasan. Migit karing sablang babai keti king yatu, at mipuri ya naman sa ing Ginung Dios, ing miglalang king banua't yatu. Ika ing dangalan, ika ing ligaya ning balen na, O Maria. Ika ing dangalan, ika ing ligaya ning balen na, O Maria. Ing pamagtiwalang pepakit mu e makalingwan king kaisipan da ring tau, nune iti paganaka na kapilan man karela ning upaya ning Dios. Ika ing dangalan, ika ing ligaya ning balen na, O Maria. Ika ing dangalan, ika ing ligaya ning balen na, O Maria. Ing Dios ipagkalam na sa kapilan man, ing ika mirangal ka, at miablasanan karing kalam anti ning e mu pikabiang ing bie mung sarili, king oras ing bansa tamu atyu makalupase. Ika ing dangalan, ika ing ligaya ning balen na, O Maria. Ika ing dangalan, ika ing ligaya ning balen na, O Maria. Aleluya, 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 aleluya. Mapalad ka, O Birhen Maria, uling peniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Balang banua, pupunta la Jerusalem ding pengari nang Jesus ban tumagun king fiesta ning Paskua. Inyang 12 banua tua i Jesus, mekipamiesta la antimo ing sadya rang daraptan. Kaybat ning fiesta, minuli la, dapot pepailakwan ya Jerusalem ing anak a Jesus. E ra pansingan iti ring pengari na, inisip dang kayabe ra ne king grupu ra. Pepatingapu na lang maglakad inyang apansingan da king e re kayabe. Penintun de karing kakaluguran at kamag-anak, dapot e re ikit. Inya migbalik lang miyuman Jerusalem ban panintunan de. King katlung aldo, atagmuan de kilub ning templo. Makalukluk yang kayabe da ring Judio a talaturu, makiramdam ya at mangutang karela. Mengapumulala la ring sablang mekaramdam keya king kabiasnan na at pakibat. Mipamulala la ring pengari na inyang ikit de at nganang ima na keya, "Anak, bakit depatan mu kekami iti? I tatang mu ampon aku, migaganaka kami king pamanintun keka." Pekibat na karela, "Bakit penintun yu ku? E yu wari balu king kailangan kung atyu king bale nang Ibpa ku?" Dapot e ra aintindian ing buri nang sabian. Kayabe reng mibalik Nazaret i Jesus, meging mapamintu ya karela. At i Maria, pibule-bule na at sinikap iti ngan king pusu na. Meragul ya't sinulung king kalusugan at kabiasnan, arapan ning Dios at arapan ding tau. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kumusta kayu pu? Kaniti pung aldo, pagmasusyan taya ing kapigaganakan king kalinis-linisan a pusu nang Maria. At dakal a salamat kang Lola Telo king pamagpagayak at pamagsadya king kekatamung altar at karing kekatamung aduang larawan. At siyempre, pasalamatan tala naman pu ring kekatamu pung Betis Committee, Fiesta Committee 2024, king pamilya Gozum, king pamanimuna at pamagbalik pu pasibayu. Pota pu kayari na ning misa ngeni, ganapan tamu pu ing tradisyonal pasibayu, ing tradisyonal a papialung para karing kekatamung kayanakan. Palakpakan tala ngan pu. Kaniti pung aldo ngaku pin pagmasusyan taya ing Immaculate Heart of Mary. Pasibayu pu, paburen yung pigunaman taya nung nanu ing pamiyaliwa ning Immaculate Conception king Immaculate Heart of Mary. Pareho lang kalinis-linisan, pero aliwang paralan ing papasyag da kekatamu nung makananu tamu makapakiwangis kang Maria. Balu ta ngan ing katutuan a i Maria, mipangagli yang alang bakas kasalanan. Kalinis-linisan ing kayang pangakagli, inya ausan tayang the Immaculate Conception. And that is a grace unique only to Mary. Grasyang bukud mung kaya mipagkalub at ala kekatamu ngan. Ninu mu kekatamu kutang ing alang bakas kasalanan? Chireme. Ala kang bakas kasalanan? Ninu mu kekatamu ing alang bakas kasalanan at alang agagawang karokan o palitan king kutang? Lawen me ing kasiping mu. Lawen me mu, lawen me mu. Malinis ka, nga mu kaya. Siguru ring aliwa pang mapandilu pin kekatamu at mapangat, mabanglu, minsan deta pang makapamuti king pisamban, ikatamu makamaputi king pisamban. Ikatamu pa minsan ing dakal sukal kapilubluban. At minsan naman nung ninu retang lawan mung e makaing mapandilu at e mabanglu uli ning karelang kabiayan, minsan o maralas, ila pang alang sukal kapilubluban at beyatan king adaralan. O mas masanting sabian, ikatamung sisimba ngeni keni, o dakal kekatamung sinimba ngeni, atsu tamu ngeni keni, uling aduan tamu king Dios a milako ing sukal king kekatamung kapilubluban. E ta naman lalaganasan, pero tutu ini, e tamu alingad, tutu a alang purung malinis kekatamu. Atin tangan pintas, atin tangan dinat, at ken pwede ta nang laganasan. E ta ya atumbasan ing Immaculate Conception nang Maria. Inya minsan, lalu na kekatamung kayanakan, mekasakit pakiwangisan i Maria. Uling ing lawe tamu kaya malinis, alang kasalanan. E ing panaun pa mu pu ngeni ing tuturu na kekatamu, love yourself, be yourself, accept your weaknesses. Makanyan ing tuturu ning panaun a ini kekatamu, yakapin ang kahinaan at kababaan. Pero kaniting aldo, pansinan tamu, aldo kayari na ning pamagmasusi king solemnidad ning Sagradong Pusu. Napun, ngening aldo Sabadu ngeni, kayabe ta i Maria, at agkatan na katamung ikatamu ngan at paganakan na, e ta ya man agyung pakiwangisan king kayang Immaculate Conception. Agyu ta ne man pakiwangisan king kayang Immaculate Heart. Kutang, nanu ya wari ing Immaculate Heart of Mary? E ta man mirigaluan king e mimusingan a pangakagli. Palage ku agyu ta ne man pakiwangisan king kayang kalinis-linisan a pusu. Pansinan, ing aldo nang Maria, pane tayang pagmasusyan, balang aldo, Sabado. Ing kalinis-linisan a pusu nang Maria, ing aldo nang Maria kekatamu king peparuminggu, aldo Sabado. Ing Immaculate Heart of Mary, pagmasusyan taya king aldo Sabado. At pansinan, pagmasusyan ta ne man ing Sagradong Pusu, patse Biyernes. Ing aldo Biyernes, aldo yang pamagsalbat at kalungkutan, aldo ning pamagsisi, aldo gaganakan taming kasakitan at kamatayan nang Kristo. At ing aldo naman kayari ning Sabado, aldo Domingo, aldo ne ning pamanyubling mebie, aldo ne ning pamagsaya, gaganakan ing tagumpe nang Jesus. At pilatan ning Biyernes Santo at Domingo ning pamanyubling mebie, ing aldo nang Maria, aldo a pakiapusan taya, makatalakad libutad ning kasakitan at ning kanwanan at ning kanawan. Kindam tamu pu king ebanghelyo ngeni, melingasngas ya at meligaga i Maria, uling mewala ya bigla king pamaglakbe da Jesus, at pepailakwan ya palatdisan ding makipagsalita at mangutang kareng talaturu. Nganang Maria, "Anak, bakit mu kami likwan? Bakit gewa mu kekami ini?" Pekibat nang Jesus, "Bakit yu ku panintunan? E yu wari balu king dapat atsu ku king bale nang Ibpa ku?" Dapot e ra aintindian ing buri nang sabian. Nganang memupus ning ebanghelyo, at i Maria, pibule-bule na ngan iti king pusu na. E na aintindian Maria, samut lungkut ampon tula, inyang mewala at meyakit ya i Jesus. E na balu ing panamdaman na, pero ing buri nang sabian, inyang sininup na ngan iti king pusu na, libutad ning lungkut at ning tula, menatili yang magtiwala. Libutad ning lungkut at tula, menatili yang magtiwala. At ini mu rin pu ing panagkat kekatamu kaniting aldo ngeni. Ing malinis a pusu, aliwa itang alang kasalanan. Ing malinis a pusu itang ala kang marok a gagawan. Kabang atyu tamu keti king yatu, we are always bound to make mistakes. We are always bound to fall short of holiness. Ing metung a malinis a pusu, itang ating mabie kapanaligan ampon kapasalamatan, nanu man ing danasan, masaya o malungkut man. Ing malinis a pusu, aliwa itang alang kasalanan at alang sukal pilubluban. Ing malinis a pusu, yapin itang pusung agyu nang mibata king kasakitan, agyu nang pasalamat king ganawan. Ing makimalinis a pusu, agyu nang talakad pilatan ning tula at kalungkutan. Kalupa nang Maria, dakal ta man lungkut, dakal ta man tula, balu tamung keti king yatu, lilipas ngan iti. Alang permanenting tagumpe, alang permanenting kalungkutan, inya manatili ka king kapanaligan. Ngana ning verso ning Aleluya kaniting aldo, "Mapalad ka, o Maria, uling peniwalan mu king ing balita ning anghel ning Dios mipaltutu." Tune pin, king pusung malinis, sablang pangaku ning Dios mipaltutu, uling pusu yang e manayang ablas, at pusu yang e susuku king kaplas. Ulitan ke pu. King pusung malinis, sablang pangaku ning Dios mipaltutu, uling pusu yang e manayang ablas, pusu yang e susuku king kaplas. Kalinis-linisan ng pusung Maria, ipanalangin mo kami. Talakad ta pu ngeni, at kambe ning kalinis-linisan a pusu nang Maria, yampang tala king Dios ing panalangin ning kekatamung balayan. Pakamalan kung kapatad, kaniting kapagmasusyan ning kalinis-linisan a pusu nang Maria, manalangin tamung taimtim king Dios, ban panuanan ne ing kayang balayan at ding sablang bansa. Nga tamung manalangin kambe nang kang Maria. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikaming makasalanan. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para king Santa Iglesia ning Dios, ding sabla nang ministru, akit da sa king karelang bie, king ing Santa Iglesia, ya ing kalinis-linisan a esposa nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para karing sablang bansa, ban busal ning kagutgutan, kasakitan at kaligaligan a kapalaran ning tau keti king karinan ning lua, talang ala sa kang Maria, ing maningning a tala a papakit king dalan papunta king kaligtasan, ipanalangin ta king Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para king kekatang bansa, ding sabla nang galame, ibat king matas dili anggana king mapakumbabang dili, mikatapat la sanang debosyon king kalinis-linisan a pusu nang Maria, at parating magkapilit tumulad karing keyang kayapan, ipanalangin ta king Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para kekatamu ngang makatipun keti, parati taya sanang akit king pakamalan tang Indu, ing metung a santungan king oras ning tuksu, at antimurin ing grasyang maging kapilan man tapat king dibinu nang Anak, ipanalangin ta king Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. O Ibpa ming atsu banua, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Akamtan mi sana ing grasyang manatiling tapat kapilan man kang Kristong kekang Anak, a kalinis-linisan nang Anak ning Indu na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Karin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ing Dios. mikalugud. Balen atyu ya ing Dios a malugud, nung nukarin ing lugud at pamikalugud. Balen atyu ya ing Dios a malugud. Inyasat karing sabla tang pamitipun, king pamisagsagan e ta lalayun, paginakit keka, matugangan sa Kristong Dios, busal tamu iti angkasa. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, balen atyu ya ing Dios a malugud, nung nukarin ing lugud at pamikalugud, balen atyu ya ing Dios a malugud. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting panalangin at ain a daraun mi king dangalan nang Maria, ing Indu ning Dios. Ikatula mu sana at ipabalda naman kekami ing saup mu at kapatawaran. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kabang pibule-bulayan mi la reti ding kekang santo king ligaya, king pamagmasusi mi king kapigaganakan king Nuan a Virgen Maria, king makapasubaling tula, ulitan mi ya ing kanta nang kapasalamatan. Tune la ping makapagmulala ring dapat mu mabilug a yatu, ding sablang lahi mirakayanan la king degula ning kekang lugud. Inyang belikdan ming Maria kekang alipan, tinas me uri ban maging indu neng Jesucristong Anak mu at Ginu mi, ing talapagligtas ning meto yatu. Kapamilatan na yampang da sa ring anghel karin banua ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsaya la arapan mu manggaman king alang angga. Misuge sana ing siwala mi king karela king matagumpe rang dalit ning kapurian, kabang ngaming kakanta. Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu. Dios kang mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, banua at yatu mipnu ing kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Mapalad ya ing daratang Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Tune ka pin banal, o Ibpa, king panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, ing palukup mu lan pabanal king Espiritu mu, deting ain a daralan mi keka ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne, at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, Ginu, papasyag mi, ing pagkasubli mung ipayag mi, angga na king daratang mu, angga na king daratang mu. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ing mabilug a balayan a inatbus ning Anak mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria kapilan man Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, apurian da ka sa at apaligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Manalig king lugud at pakalulu ning Dios a Ibpa tang, at subanwa maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo kekatamu. Atsu banua, misaban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, kabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan ampon pisan metungan mayagpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pamiabe ning katawan at daya ning Ginu tamung Jesucristo, ipagkalub ning Ibpa alang angga kekatamung sablang tanggap keya. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo Jesucristo, ing Anak ning Dios at Anak nang Maria. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatang mayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kinabus na. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pikalub mi kekami iting sakramento ning alang anggang kaligtasan. Ikami sanang parangal king Indu ning kekang Anak, magtamasa kami king maglapo mung kanuanan, at takman ming masagana nang bie atyu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung pamilya at pakamalan king bie, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing pamibie-bie yu. Salamat king Dios. Maria, sipsip a linis.